Hey guys, जों दिनै थांगै दंग पुन्दाक नालाय मा जागाव? Hi guys, हायनो हाय लामसगो नरक न लैथों मा जागाव? फुंगा जतो न हायनो हाय लामसग फिरो आइसुगो ना. Hey guys, welcome back to my channel. I am Blam Kotor de Burma. Biang ni blogger ogo channel ani dolrok na haike lamsog tongfaibai kaino. Norok ni haike lamsog ma bayeng jaga ani dolrok bujibai kada. Ani dolrok no lamsog na hangke hai hindi. Hero plan hero. Oi, kahamda. Dolrok ang norok no Instagram mo sengmani saboni bagay video senamnani sadi hanai. Norok joto ano saka joto ya baksa ta joto to ano Instagram mo follow khaijag ya blana. Am bagay no ang norok no sauthani thangay ano Instagram mo follow khaidi ang bai kerengdi. Asuk se norok ano chajago hamjago hungke. Ang jesa phano khaina khaya norok bai satogwa yang tei phatcha. Link description box or jak link tei follow khaina musung ya hangke Instagram app bo thangay direct ani mung search khaidi manana. Haike no phatcha sijaya tei norok no Instagram mo follow khairuma promotion da hinai saboni bagai video senamnani hinai sengmani norok saka baksa Vishal Rita ni bagai tei baksa rok khungke Jackson tei Rimi Rimi BWTWI ni bagai hinai ang je achai phaimani Vishal Rita hinma roklai mung khana kado haipano Jackson tei Rimi Rimi BWTWI hinmale imango phano khanayako atai hinai no ang rutuk manaikha Jackson tei Rimi Rimi BWTWI sabo honai malia ang a munusurok no kubuino dolrok malia olo sawi mankha je a ano atai hinai sei rohornai bosi chaya sei rohoro hinai pot chaya borok bo Jackson drubatai elemi hinai seimata bo yang angbo ang BWTWI sengke maimui jawi phunuknai food blogger rok seng na hin tongmanita abono sengtini sawi manlainai Jackson drubatai elemi hinjaknai sabo angle chalak saya kubuino sinia borok no tini no puila khana borok nimung norok khonai mana no acting khai tongjau khatai ko hinai kubuino dolrok ang borok no nubu nugya khutai borok nimung bo khanayako abono phaidita bok dev guru uma devi no koibar dakhana hinai wan suglai video sengai relai sinai puila seng sawi manlainai bokrok simi 10 kg kanai breini bagai bokrok tormani se naila tormani singer phu tei Tripura o Mumbai Maharashtra o tongnai borok phu belai no dam ganang borok sta ma tabuk dam sengbai tika sido totra khibai khorang chapoloi nei rechabo YouTube ong ya khe audio platform Spotify rogo upload khai rute kheno sak no rechap kreng singer nei wansukna oi Instagram bio rogo singer nei seina bio gubui singer roga tike seidana ba ang nayuk ang celebrity nei Instagram bio rogo naya tangi hinmale borok no ang bo saimano nung bo saimano bo khoroksa rechap kreng musa kreng acting kreng hanai Rimi Rimi BWTWI songno ba buri rokni comment box rogo number sannai nini dudu tamsuk tor hinai sengnai buri rokni blog video naitete yakbai tolani laitano thungnai chela phano se sinia hangke ang sinai nuta ang singer se hinai seyei mana jata ang to do bini o singer hinai seijak nugoi omsuk phano saka norok no tabuk ang bani Instagram bio o norok ano comment rogo legend hinyada ang khoroksa legend ano salo 100 jon buri rok propose khayo tei 500 jon buri rok thuna logi sano ang no Tripurani number 1 YouTuber hinai sei rekhe norok o seijak nugoi ano chada jajak laino sadi omo hai seijak nugoi norok nada nai thokjak no ang tam sana nai norok no bujibai khnala ang khabo no tei o Mumbai Maharashtra hinmale tamni mar jau khasa Bollywood ni stars rok Mumbai mang bisi tongbai bela o iko tabukle bokhorok 10 kg Bollywood ni singer se hinai wansuk siu bini photo rok check khlaima naigiranai himla Mumbai joto photo ni location no Mumbai mora jigma thara mora long trai tong tati da ngoro Mumbai ni location riwai tong kok bo Mumbai no tong hungke Shahrukh Khan ni driver bini cherai naikol nai sengkhana phaidi tabuk jabra durpa ni bo Instagram bio nailayano iko sengjau khalai khumo tammo music producer sound engineer ma khana tongmani singer phu songwriter rapper oi engkha belai saruk de borok ni gan redi tabung no phat Me featuring Jackson Druba I norok okai ni mung no muitunar di tapok di kok ni kok ang jeba mung sang thangka hingge romui di borok no dus borok dino norok bo rapper no kakamuk boklong ni yastem snamai ya siwo kan manuk khasadi tei maitang kumun no totrani mala snamai nugya kungkei konai di mokai kakamuk boklong mokhe maitang kumun norok 20 teka by music video project pairona hingke borok ni tomung jamung srengdi jabra durpa hinjak nai khe yong phagno yak by haike molia sak bo khikrok suya phu yong phag ni bom tok simise bini khikrok belam no control khaiman phu asuk no yong phagman suglia hingke bo wa kanai kesaro achogei ma hupreu borok khai music video khaina hingke audio quality hingke thambui quality a koso quality phano joli phu kunungya haipano video quality hingke miski kran haingna nang phu tei kunu nangya sudu miski
miski keran hai video quality ngkhe no paikhapu boinile 1080p HD 2K 4K ngya diba video ni quality borok ni hingke miski keran hai quality ngya sak video naithokjaknai se krei phu neng bini mokoloni ni bagi hamjakma nuku haida o buri botok lamtei piangtei bo besartei nukhono bini mokolo hamjakma jeng hingke bini mokolo tam nukkhonadi mora nangnaisa tabuk no chai sekal rokno maikhlairi tongthani thangei bun bokrok theika gya khakja kwthung khakja kumun khojai jai jagani kutulmaya heng tongkha mokon laide bini 280 jon sekalni pholabai kohobjak tei 3 second tongkheno bo yakong ulta khai hinse himnaikha khana o burida mohai burisi perfume paijak khe ri motom rena bagai ri suma shirt botio ri chomoi sebya oi direct phranai chumnai burei omo bo waisa purubono lockdown no mairong magana nana phaiei line bajai tongphro watei wai reisi saimano phena phena nongkhor kate afro Ihi angle gosia norok le goda gosibai sengbuini manthai tongthai seknai rokno chamrei gosimaya sengbolongo tongtei Mumbai city ni location photo o thepanai rokni kokno gosiuimaya ang borokno ageni simi sawi mankhe borokni video simi 10-20 tang khamo channel dol rok borok ba kokborok rechap mungni haparok phaiei kokborok ni mung hamya khaijuka bele Mumbai ni borok rok sini kokborok rechabai msangya ta rechap de rechapna khene saini kokbai rechap de bsakhi thangnayano sengbo sini borok rokni views na nawi borok oro sak sak kongjukjak tong o bori tabuk sini borok romjakli anugya agilo bini title hujak paikha norok bini bagai khabaina kokya tabuk phanose sini borok rok khangrai rok bai chama thok phuloi tangjakna muchungjak bai khuna khasia bori rok thu tamo dol rok tamo do sajiri norok no o bori ni mukhang no le ang nasikbano malia mendra orole 10 kg ni jaga tei 10 kg bare oi 20 kg thangka bini bokhorok o jelani kaisa tomung no khe ang belai kheno jajakha tamo hinmale bini khikrok belamo yongpha khabai bisingo thangmai ang tongmani ta do abono bo musama haike narjagai lairi rohorka bono se hino jorano magna lairi borok haino tongtei jatei bo musama haike narjagai tep sake yongphakni lama sanamai bisingo lairi rohorka kebo siruk phano manslablia Tabo khungke bo duniani borok rokno sana muchungjago bini photo no yakungka homari o print khaiei sanja jorao khe hajar hajar borok rok bai ka hojago honei tabukle tai sana phana muchungli au brini bokhorokno tei bo tabuk sikili phuruse bini bokhorok 10-20 kg hingke ulo kaijak pai bsamak ni mak thangni bumang phurule kubuino 50-60 kg hingano bsa khungke chongkhi wapi haike Oi likhumu punya biang nai nungha ayang tola biang nai bo manai no nai recap musuk jat chasma kosom thubui baratia khaiei seilei ko jono sol tongkha nung engkha tinin bagai omsigya tei kaisa tongkhu asik salni yagulo video toi haiei dati pai rikhe ano norok nasilejak layonai atei hwnei no ang sekang wansugui tei kaisa ready khai toniu borokni no borokni do Dis करेगा तू रोस्ट करेगा तू roast khaya nono ang sekang petrol 5 liter khani se tei kutungo rugui khikorogo boljeri sorai mos dengnai sadi tabuk sabo thangai bono asik kutuk laikha video khaina sekang siddi sema nungai na seubile thik khaika norok bono haisi Naimi ani mukhang nang naimi ani pokrang nang haipan no sini ni bukugo ani mangbumu Manai angni ni mukhang bo naimano teini ni mungbo sawimano nini o bokhorok simisi kisa Manai ti nung only hai mai go tam sananai tam o bri rap song dara jap tong na tini chompong nogoro mela tongo khumulongo orchestra tongo phaibaidi engya khe khana berbare blogo aadhar card SD PRT sini bagai document joma ar phaibaidi tamo hinu norok tamo Bomo hai migrong no norok teye om hai phonokino kami rogo thangai announcement khaima hai khana hai tini hai hinai tringya norok mojangya teyang sana mojungo norok je rap norok je khaimani jo norok ni lyrics ang engjaya kisapano cherai rok khaita mabo norok ang bai bataina mojung hangke bataimano accept khaidi ang challenge rewo norok accept khaidi norok nai tong hangke o video ang saiman norok nainai biang thangnai hino nainai haipan sijega tikhe nainai da norok bomo hai sei ang bomo hai sei buji khada bataina mujung khangge sadi tei dol rogom sugno tinin bagai teitam sanai engkha sugno hangge norok video chaja khangge like redi tei comment khaidi video share khaidi tei kadal borok rok hangge subscribe khaidi asugno abono hangge malai laifenai kadal video o thangka do dol rok bye Tripura ayuglok thung